Hrơi rơma tal klâo, 40 hrơi. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tơ ơi Markô pô mơyang. Ư ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơlơi pơhmư̆. Hơgĕt tơlơi phŭn amăng abih tơlơi pơtăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Tơlơi phŭn jing: Hmư̆ bĕ, ơ Israel, Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta, sa čô Ñu yơh Khua Adai, hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih ataih buh ih, abih pơtơngia jua ih, abih tơngia ih, hăng abih pran ih. Anai tơlơi tal dua: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn prŏng hloh kơ dŭm tơlơi anŭn. Nai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Djơ̆ biă mă, ơ Nai, ih sĭt biă mă, sa čô jan Ñu đôč, ƀu hmâo pô pơkŏn dơ̆ng tah. Khăp kơ Ñu abih ataih buh, abih pơtơngia, abih pran jua hăng khăp kơ gŏp kar ta pô sĭt rơgao hloh kơ djŏp mơta mơnơ̆ng čuh hăng hơduah. Lăng pô anŭn laĭ glaĭ: Thâo biă. Yêsu Khua laĭ: Ih ƀu ataih mơ̆ng dêh čar pơtao Adai ôh. Laih anŭn ƀu hmâo hlơi khĭn tơña Ñu dơ̆ng tah. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng črăn hră Markô anai čih, ta hmư̆ pơrơđah laih. Hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih ataih buh ih, abih pơrơngiăt jua ih, abih pơtơngia ih, hăng abih pran jua ih. Anai tơlơi tal dua: Ih khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn hloh kơ dŭm tơlơi anŭn. Anai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Djơ̆ biă, anai ih laĭ sĭt biă, sa čô jan ih đôč. Đôč biă mơ̆n, amăng adơi amai ah, amăng pran jua ƀing mơnuih ta, hăng pran jua ta khăp kơ adơi amai hloh kơ, anăm khăp kơ ha čô mơnuih ta ôh, khăp ta hrup ta, tơlơi hơdip ta, ta tlĕ pơ sang, hăng tơlơi ta wĭt pơ sang ta, anai ta khăp kơ adơi amai hrup ta khăp kơ ta pô, anăm ngă reh kơ adơi amai pơkă pơkŏn ôh, brơi ta thâo mŭt hrŏm, hăng thâo hyu hrŏm, hăng thâo kiăng khăp, hrup kơ Yêsu kiăng khăp kơ ta. Biă dah Yêsu ñu khăp hloh laih kơ ta, jing ta hmâo pran gưt mơ̆n hrup kơ Khua Yêsu khăp kơ ta, hrup ta laĭ anai, anăm kiăng ôh khăp hơjăn ta đôč. Ƀing gah rơngiao ta ƀu khăp ôh, hăng brơi ta hmâo pran gưt, hmâo pran jua, brơi ta abih pran jua ta, thâo kiăng kơ adơi amai hloh kơ pran jua ta mơ̆n, hăng bơni kơ adơi amai, hăng kiăng hrup hăng ta, hăng ƀing ñu anŭn mơ̆n, hăng kơ bơni mơ̆n kơ Khua Yêsu, hăng pơblang amăng hră Markô anai, hăng ñu khăp kơ ta, abih pran jua, abih pơtơngia ñu, brơi ta pơhmư̆ hrŏm, hăng črăn hră anai, hăng thâo gum gôp, hăng adơi amai adơi ayŏng kă pơkŏn, hăng abih drơi jăn pran jua ta. Bơni.